Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, hás gorí aññí onorár bái Muhammod Cáker. Yían mare añárár uggúa bái, añáre yó mare aiyédde aijja añctho no din lóti ór. Te bái ibá ende dekíte gom uddúa lager, becá bicí hálot nazuk. Toi aññí te kiyé aikká fai dibi kemon mare añárár bái ibá cektottún aijja dáccil elac gorí no faredde, cekto zagat tákiyóre aijja aikká fai dibi kemon mare bái ende mujahada añáre mani dáccil mujahada goillé aññí elac gorí faijjum fállan héndilla hoiyóre cektottú aikká fot aiccé dé. Aikká uttú aiyóggoi, cektottú aiyóggoi, fállan Mundúttu aiyóggoi, Busidongottú aiyóggoi, alhamdulillah. Cákere rottón fottón zane male incáallah modot goríbolla buli toiyar así. Hás gorí aziya Aikkafor óilok, Busidongor óilok, Mundúr óilok, yaáni Cektor óilok, zikkáttú óibok, añárar Aikkafor mare musúlman bái kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé dé bái. Hás gorí híbaye añár andar mazé aiccé dé, hás gorí aññí incáallah zane male modot goijjúm, añár fúañti onorá táiba. Hás gorí onorá cámil ódde dekíle bidiyó gán fúran dibo foijjonto saiba, saiba buijjó dé ki hás gorí ki zorurot nai dé añára beggúne fúra dibolla buli saiyum incáallah. Te bái, one hontú aiccó dé? Aññí de Cektottú aiccí dé. Cektottú hoçé aiccó dé? Aññí de ere Aikkafor aiccí dé. Aikkafor aiccó dé. Te onottú ki biyaram mane dé kene dé añárar bái endilla ekká details sáte one ekká abas dibailla ekká hoó na. Aññí de rattí de fúla aiccí dé, onorá fone diya. Ó bidecót asó, decót asó, baire dere dere niki fore goi ere ere beggúne saiba. Aññí bade attí bái sairgó fañsgó sógó fua asé. Hé foisa bóle ebbú solcé búti no di. Hé dure bóle rakí táki dé. Attí bemar óile bade foisa gorí kissú nai dé yíanolla. Aikká omma aiccí dé kissú ar bái endara ókkol asé bála buli goi. Tuli tali dé na kissú no dabe ucú gorí faijjum bála buli acá goijjí. Toi tuñí Cektottú aiccó dé Aikkafor mare Cákerore keéngorí sinó? Ere Cáker báiyoré dahái di di ziwa. Zaga borabor maincé Allah dile Cáker báiyor nam goré bicí gom. Zaga boi hítaré kissú dukkór hotá buzáile kissú nade maincé nade tuáñre. Cáker báiyoré dhaiyé dé tuñí hodin lóti ór? Aijja ze aiccí dé, aijja aiccí 10 din 12 din zumut ór gai. Tuáñr lag no fair, dehí ira ombe de tuáñre hotá buzái no fari dé. Toi tuáñtte sára gara gura endilla fúli giyé diri. Ji, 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 gaye nare di beggúne zaga borabor maincé, bidecót asó, decót asó maincé. Ze ze niki dekíbo, te te de ar dukkór halot tar dekí. Ar kissú nade tuáñra kissú modot goríbo buli acá gorí. Tuáñra kissú saiyó na bái, endara bol. Incáallah no hañdiyo ni. Toi tuáñr biri fuain hoçé? Há, te ki okto asé, te ki okto asé. Cektor mazé asé. Asé de, asé, ki okto asé de. Há, toi bái, aññí ibá eggúa añárar dilla dóre, añára tuáñrar dilla bái. Allah sailé iín sekendor bútore añáráre dit fare. Te ibá de aiccé cek fare. Te ibá de aiccé Cektottú eçé Aikkafor mazé aiccé dé. Honíkiye aijja gura gura masum gura tinná sairgúa mola fuain eri aiccé dé, biri firi aiccé dé, ítararé ek foisa óile di no aiyé. Di no aiyé, di no aiyé. Allar waste eçé dabai goríbolla buli aiccé dé, bái, endilla ódde. Tar zin de accíl fúniyóre bordac no aiyé, aijja de accíl añárar biri fuain hoçé, añárar bái endor itarar gín hoçé. Ín fottí zone saiyum. Allah sailé one day sekendor bútore añáre banait fare, sekendor bútore onoráre banait fare, yián Allar hukum. Te incáallah añára tuáñrar dilla eggúa báiyoré biri fuain dottún mani de accíl, biriye beça no hoibó, fuain de baf no hoibó, sóde de besara bóde de duromma fúra de goi de dekíle. Te añára kucíc gorí saiyum, háyat don Allar hátot, no don Allar hátot, toi de accíl añára kucíc gorí saiyum, kucíc gorí babojude bái babojude zannan zodi añára kucíc gorí babojude dekíle, gura gura tinná sairgúa mola fuain asé buli hoór, ítararé mani de accíl bái báiye hamaiyóre, ítararé faliyóre dhoóñr gorí faribó, síñor fuain no bonibó, mani de accíl ítara baf sára fuain no bonibó, añára zodi bái báiye zodi mujahada gorí babojude dekíle. Toi bái, ensai kucíc gorí, toi incáallah tuñí sinta no goijjó, bos tuñí ehón zeddúrot tákibo táko, aññí tuáñre lombor añáre ibá diyum, yaáni zeddúrot tákibo táko, incáallah añáre hétokkón mazé kol goríba, añáre zodi bái zodi kissú fuicá zodi dekíle, tuáñr hátor mazé diyóre, mane tará diyé hodún, onorá faiyé hodún, detail video gorí incáallah fuañsai diya zaibo ni, mamu? Te incáallah bái, toi cúkuriya, añára de accíl incáallah zane male modot goijjum incáallah, endilla gorí gurar fúañti 2012 tulí diya asé. Mumkin Allah ye zetékkal háyat asé, zetékkal endilla gorí tákiyum incáallah zane male. Añár fúañti onorá bái endilla cámil óiba buli ummid acá goijjum incáallah. Te cúkuriya, tuñí sinta no goijjó na ni? Ji. Incáallah, aññí zeddúr fari aññí uggúa de añár torof ttu uggúa de idukkún niki maincé dekíbo. Idukkún bái endilla añár bafor bodole bafor dilla kiyal gorí. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí dua goijjó ni, bas mani de accíl, incáallah, aññí tákiyum. Tuáñre dara ek tiañ dok, dui tiañ dok, tuáñr hátot di video gorí incáallah foóñsai dim, ehón no. Aijja video goillé, ehón, ehón bái, endilla no de, ekkán diyan din bodac gorá foribó ni? Ji, ji, ji. Incáallah dua goijjó, cúkuriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.